Munchumu ligerelia na gukwanirira ndawansi ya sobereta se Marogoba yabono chinga kichini gukwaligania semese ito ya mwangana Amayia Ensa Eyemo yabono Marogoba nyerali tukuniri 11 aso mwaka oyo wechiri bubere na merongebere nebere buna botambe litukuliganiria Jumaine stariki nabo ni 11 Eyemo omutinyu mutangani igokumanyu buna hegenteki ya gosekebe astariki bune cherero ngia kolekanete Ensa Eyemo gete buna bona so mwaka bweli we muchime isana isato emerongene 1843 nalibono oyo kaberu mwegererio yo mukuru wa Ensa ya America boigo ulige tokotero kone Ensa ya America ose American National Anthem omanyakanta buna Francis Scott ki iganyarete kagusiri kumabwaje stali kibune cyalero ayo na yakolekanete ngaki yukulinda situkulya lero na kwalegene nkomanye ali abete kaosaba kolekana asiri tukulya lero litirane nkoro kwa Vincent Onyancha. Omubunge okitutu chache South Richard Momonyongani ganyara gwikirana ase kiombe kyokoroboto kidisiya imeyo mucyobo songoli tukolya lero elikonyara gukwana igoro ye chinkwana cya ekigoteba cyanyarate ose chinkwana cyalenge togoturubaniyo mulembe omuliki itondemo Steven Namange Chitage kanke igoma Ensa koraga chinsa isano chiamambi nigomo jumbe okitutu chache South Richard Momonyonka karamu n'ababwatani na abawakili baye bayikabisi cha Directorate of Criminal Investigation DCI imeomo cyobo songo na gutwarege ikaro kyabere n'ababisakorwe kyombe kyo. We came here because of the summons by the DPP. I think you've seen the letter that was sent out, and Mheshimiwa obliged to the letter and obeyed the summons. So we've been before the officers from DCI and the police service, and we've had a candid chat with them. We've had a discussion with the officers. He's done a small statement relating to the summons that had been given to him to attend. As you are well aware, the DPP had given the police officers 7 days to investigate. We are not sure who the complainant is. They have not really told us what charges are facing him. Yemmaega yogochika kwa bisi ya omusoli omunene bwe serikali Nordin Haji konyara gochika ebirengo bye serikali byoko gerobo monombolembe buna NCIC na bisi ya omo Inspector General Hilary Mtiambai konyara gotuka enkwana ya Momonyonka imyomo sangirikano yomo imeyakisi na kororo boti nse amatuka 5 na 2. There's a claim that he may have uttered words that are allegedly inflammatory. They didn't tell us what the words were, but we'll wait for further summons from them. They say they do not really, they're happy that Mheshimiwa came, or rather obeyed the summons, and that they shall give us further instructions if need be. There is no really charge that has been leveled against him. As you are well aware, the Constitution has freedom of association and speech, and you are all aware that Mheshimiwa is a politician. And you know, this is the season of politics. Whatever is said, and we'd wish to urge both the DPP and the police officers not to be excited over what politicians say to their supporters. Nigobone Ensa Eyemo y'abawakili banyaragote babunamba leta yali kubwatira n'ebirengo bye serikali keremo Momonyonka araga nigu abwase basemereti bunamba bwekina geiseko bekuo. For us, if you are to ask us, there is no law whatsoever that Mheshimiwa has broken, and in the event that they are to take him to court, we can guarantee you all that it will not lead to a conviction. It will be an acquittal. Has spoken, it would not be prudent for me to say anything. So thank you, thanks for coming, and God bless you all. Thank you. Nonyoro botiro botukiroganyire gosokigu nebitambo kire birengo bye serikali biraire gutanga chinkwana cyo gwetani bosi bobochorio bonene niga abantu basabira abana siasa gukora siasa cyomolembe icyo kirabareta abantu bonsi yamo nonyeri bireri ya siasa ligendrete kwenda gesara Inko reporter geta seniki ya Ndizi TV Elietaliane Ndemo Steven
Na abonchuriria bakabakena baigona abonchuri bande aso mucho bosonga sensemo ya mashauri egotoka se county ya Kisii nigo batigarete baichanete maiga y'umuriro gwateko butukubokia rero na gusamba ebintu byabo byonsi omuriko itomangana maya miludi mumanye na robochi rwa senchira yobwekirano. Abonchoreri ime ya mashauri nigo banyorire hasarembe emambi ya rero maiga y'ekiduka cyabo koya ekichokonia ebintu ao omulero oyo tebekana guchaka chinsa 10 chamambia nigo ekikeirera omulero oyo getaramanyekana boikeranu abo ase abonchoreri barure ebirero byabo igoro ya sale nyingi kegima abo ase basabire obokonyi bwa bwangu nchamanyine duka gaiga akiboneka no moichana terasenge cyo twakerwesimi astwale nyomba paisa chenge kitu kama saa 12 na kerwesimi ngomnyaka gotirimba kama yen kikende kingi kyabe kebe makanyana murire owasamba chiduka cyonse aki manga wancha akibona gafana akitokonya senge njintu na bantu emenye tinto batasto chaka mimoni timba sengo chakra bana bone gero na sabete tinda nyakala timbo atibesa bone gango chakra kimanga wancha matokonye yona ararira gukumio kone na saba minto banyorira asale nene ngo saboyo minto mugavana ngwae nyuma utarakora kende wonse asomo ya bugwancha utichorigeria ba minta sinjo bakorire mirememere na sonjera yo kwirigeria nandi banyora kaba gusiri bintu byabe binge nibo yabe nyinge na nyora ngo tuma mbikuru ese menyete naba murabwe chipikipiki na njitwenda guchia na babuati kana babuati nabona chabaka na ikaga na nyora umane nyumba yane yiyete sana ibintu nabo byarenge mevinge ibintu byaba 2 million kakore ibintu yuma tu struggle ile tokosuguma chiguru baro to karani whatever paka byachire kuhike kabire mune na ande bamanyire kujya kulingana mune kana na cha na nyora bagontenga nestima yabwate tekakore simiyane yachite kaba off Omosubati Roslyn noyo mobwabalia banyorire asale yo na igo nigo agoteba abangi babo nigo betenete boka abanyene na gusaba serikali ebakonye nche na kerwesimi saa 10 na dakika saa 10:30 ila ndo dianga keresimi yantebirete kebungu ibintu byabo byayire oneka gaiga nanyora umuriro obwatete kiregento kyayire pipi egavana ya itongwae otarati koru obisi koranze otire gutsaga igotorore ngokutole nantu abakungwa abane n'ikisingo mada togwetetea ntumaitinga n'umuntu okorira yayiga gusirike maene n'estima muna bagoteba ogosaba kwa bonchoreria serikali ye county ya Kisii kurigereria ase oboimena kumanya echanzo y'omuliro oyo nabo igo abakonye gingo ripoti ya egetaseni Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Gati y'abamenyi kuri ase county ya Nyamira ni gobono baburi abana siasa bali bakuri birugo by'oburayi kane kibuna kumusika bari muwaziri w'uburendo w'imi Dr. Fred Matiang'i na nene kusikana barobo ase barobo omurikito kuri ase county ya Nyamira Job Mange na robocho rwa senchira yobokirano abamenyi be county ya Nyamira nigo bamukiri umubungo South Mugirango Silvana Sosoro ase bakomomochi ase chinkwana kwanete igoro mu waziri w'uburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i ekero ky'umusangerekano bw'ekema kya UDA ime county ya Uasin-Gishu njengo ruko eneri nyana manyaneti mateba usoro na korta makoso kurama murai tobwata ase gusiagima no nyenkenyagima njengo teba na tigasangi byongosi babo Professor Ngeli no mongwano kunongwae bamu advice baikarase paske mongwana tobwato kumatiangi ne tobwate historia Kenya amasa Marieta onkoro kwa James Mochama tuaba gusina abantu tore na maskania manene aba gambi bari baita manene igo toko basika igo nera soko rwanera korigie kerogo kiae toko motebinga asike bari bara banene bae egere nere nario aranyara ko bakonyore njera yo gosesenigwa anyara ko baga ko bomugambi igo amaskani na mayasa baguzi samari tangoro kujasinta kanisa njasa maoni anengoteba tibwene tikorama muntu asirisa ngori abantu
no went at least kwa muchira kwa mutei geigambo bogokora obwente kwenda igo kolengana n'abamenyi abo goika Matiang'i gwa masikani kolengana nigakorira magendera mange imiyagusi njende Moses Nyakundi Kenyati kiara gwitira Matiang'i na rete geti sironga na kinya getari sita na chi bechi bese chinchia ngo chonye Matiang'i ta korteki tarengo bese chinchia ngo cha onye aya ta kobo geti kekerugoro gaiga ntwango kanyora ikikia no tubugirango keke getata kwaera gono gwetera Matiang'i munaro ntutoro jenge bintu bya serikali yanse gutike George Wilson yakombe Nyanumba wono rende tigaenda ire ngora kurende nyore ngisiasa baguitana kuikekera ikiri buno isomugusi amanyana nkia ukwane isomugusi Kinko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira eritariane Job Maangi Gotigana no roboti uru abange bamaete buna kobe kose gosibwechera so mwaka yo monege ntoge kobe kongwa sabange kurende omongwana yo mwasirita Robinson Siko ni gabera sechera se myaka 23 ande ni gakore gesibo kiaye sitali kiberu mutunyo 12 mwaka weta kurwa gasibetu na ali are abereka wetera igobona rasenka yae chinsemo chenya ntrago magaji gokore chwiki sano kurwa kore gesibo kiaye Sara Nyarangio Ntita na Mange Imeye kenyoro kiage Kongo egotoka se wodi ya Nyamasivi nyalibali masaba county ya Kisii nigotumirana na Pastor Robinson Siko Ogembo yorwa sechera omotinyo yomone wike ya moya etire magega yokobera asegesibo asemyaka 23 nemetenye 53 na nigo atuerera ekikeirerete erekobekwa byara techeri miaka 23 nemetienyi 8 iya chagite kuru mwaka we mona 998 mwezi wa 4 paka chitarikibere December ya ibone ya ita juicy 2021 kurende yane yagete nkabwatwa na bwari bwoibi wechinguru ubunda tebenga Ensa Eyemo na akorete na akorete ekogera naonere tu ibintu byarenge byo bwibi bibire ne chingu bona kere bya chukubwatibwa egatoka kinde na birobyo TV nchi alengororo kefa ne rogeti werende breakdown enge binge sana TV nchi alengororo lakini komenta nayo mono egari yarenge KD tuwe kwerende Toyota yasi so abarate bire byonzi nkagora pamoja kama ne gari libabwata nayo Omorgio ye Margaret ni goboigo akwanera enchero bogima bwa mokongerete chinga kyomugako ye arenge asegesibo Margaret Nyaboke oyubunga akisitira mocheno obogima nawo agenderete buya otorende jari njesinchi arengororo mwaso aso osomia bana ekera chitandikirita abana bake mwana monne atingi arenge 8 years oni gari 31 oyo kabera 29 oyo gatatari 23 years bon ikona bana bwate challenge engongo somia abana up to university na yaringe gasi engongo bon jaringe raisi na renge na reko support na my sister na ni mato basibika kemu ndana situation jare ko FIFA na community roche keroro amoke abakonya challenges nabo na monta kore to buchai na kwarana kiapana iga situation tego cha ko FIFA bakabana bakini Boigo Margaret niganchira nabuna obogima bwo kumerana no mugakoya naende nigero mogoko manene na nigo agwaka ngambi ya mono ochaso manene Nyasaye ekarare mari nabo akirite babesimi agacha bakaseito agacha kondotota digere nkanyoro mwerekeo ikobana maete with time na ande singe njone genete Nyasaye ngango chare ega nkateba ngabona tigansomia abana Nyasaye na cha korugwanja kwa Bone Keraro, I feel so much happy. I'm proud of him. Security nesaine. Bona bonde bia. Siko nigarua bosemia ochasaba sae bigolie bike na kubakulera igoro ye bikoro bira babeke asa kongu. Ibona abasaba ke noena bande umwaka muyaka ne yane iga bari bari umuria makamu intuko monase asaba sobosalia. To baisa kugure bintu bitabwati amalisiti. Rumuntu okoneria tabwatiro neke bande ngasijini muri keraneti
yakana bulkuna ki onye kwagura ngaya malistiali timbugati onye kwagura gwese bali ngai mwali kerana batenga ntange swali kerana timbugati so mutali keranete na ribta bati ya malisiti uli bintu very genuine onyo koletera tigakwa malisiti ose muri kerana na ID card yaye no aba zaidi baboro ne bidora bekenze igeko konya onye bono taligo gendo gole gento mocha kwa mocha kubiduka Rebecca Kwamboka mamo mwabo siko oyo akambuya mono ase omanene Nyasaye na goteba buna nigare no mweso magega y'umwana ye kuirana ase nkaya ye kale omugima asaba igateba buna niganyarte ko bakago chandeka amatuka ya UNC omomuro yabekire ase gesibo bakarubo seitombo getutu mwamusioma na babwate tuenga kientambe nabona aganirie igabwate tu akairu kinyonge karairu kinyonge ngaoni amarimo imokonye lakini nati konyara akairu rende bona na basi betwe akairu naibasa ngakoyororo akaru naibasa akairu kamiti na etana mana kiro Nairobi ngomoriki lakini rende Nyasaye uri muntu bugukumia omwana one gatake kororo bo bwari kinyonge bakarentu maisha na bakuri miaka 23 lakini Nyasaye uri muntu bugukumia akamondetera tata taikurara tiga ngotebi nyiguete buya ekerata iyo ngobora ngorota hande bono na jite buri ndiko bono karoro bono ngora no ale lakini yoko konyegera akira ngorota na ale gose na jite lakini Nyasaye muntu akoleke kone aigankuru asenka yomonge na Rebecca Kirubo Gembo abwasumu moroye Robinson Siko anyaritko bakakubwatwa na gusibwa asegesibo kimya kemerongo 23 nemetie 53 kuri ndebono oiranire na kumirana ne amate yabo amano mongino ye Margaret abwasibagendrete kogo kamo go amate na bairi na basani nigo banyaritko bakogokera okuirana kwa ego chankaiga na intwe twagokira sengencho notora manere gaiga asitwanya ariko batukwenekia ingano ari asenka yabo kurugaiga ase wodi ya Nyamasibi egotoka se constituency ya Nyalibali Masaba e county ya Kisii nchini Gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita na guchaso horoboti runde nelibuna bana chebi na 50 mona bana nigo banyara gotia ni wali tukolia lero eliko nyara guchiko bakolera abakenya asemirimo yokugayana ebina aho nigo chinga kecho omana chebi no monene mutasimada ko home anyara gwikira na somo nigoyo abwasa abaraso kulihira na kunyara ko bakolera abakenya nigo chinga kecho ko home anyara kwa buli bana chebi na bonse kwane kibuna aso gwikira ni mirimo guchasa abakenya bana kibuna gukora bali mirimo yabasenchere yobwasiro ni obwasi It's not different from the one I recently took 7 months ago as the Chief Justice and the President of the Supreme Court of Kenya. It's a solemn oath that will reverberate throughout your career, reminding you whatever you do is it upholding the Constitution, the rule of law. Is it infusing justice to the society? Every ruling that you deliver, is it a ruling that is going to ensure that there is justice and fairness? Na omoseneta bwe county ya Meru Mithika Rinduri ni gabona nyara koigolirwa neke gambiro kya Nakuru aso wakane bond eyiri shilingi chi bilioni 5 na boige cash gose cash bill ya shilingi chi milioni 2 egambiro kya Nakuru ni okya nyara komochika anyare ko neke buna taliko soana na bosweli anene asamo chali ya amurengete ego chinga kicha nyara koboli ko neke atabase ko kwanera kende gyonse igoro yekina kimebwateranete nigo omoteneli bweke gambiro kya nyara komochika Gorinduri anyare kwa nikingo ikiranare kili tukule juma asike gambere kyo goika tukibogendrete waerire na gukwanirwa staliki 25 chumutinyoyo. The respondent is granted a conditional bond of Kenya shillings 5 million with one surety of a similar amount. In the alternative, cash bail of Kenya shillings 2 million. The respondent to report at the CID headquarters once a week. The respondent's free speech rights are limited, that he should not make any comments on the case under investigations. He should not conduct any witnesses.
and he should not intimidate any of the witnesses, whether potential or imagined. The respondent should not contact any of the witnesses either through proxy or personally, and this is the ruling of the court. The prosecution has a right to appeal. Na guikasa nsemende ye chigosoli ekemina negetini liko kagenreta sukuru androbo nyankongo wa African Cup of Nations AFCON asense ya Cameroon ndemo Steven Namange. Na kwa ndio mwancho mulira somo rebelivwa AFCON special kuru SMS ye chigosoli kuru igasegeta senikia Ndizi TV. Kurendo mwancho mulira tukolia lero amamereno yu African Cup of Nations nanya gosoa entunda gosiri tukolia area gatatu kulinde turakonera mange igoro yeri tukelio ria gatatu tunya kuri ibimero benta bakolekana kwa siri tukolia igoro abwa amamerani ayu asoya teri tukolia ye ria kabere imemi no bionsi bine nanya tukoso buri tukolia igoro nigegoria ye monero ya isaine kwa kitemu cyonse cyari kokosori igoro obo buyibwa bene ase kirombe cya ese cyari ko ryo buyo butangani ase mirano bye kitimu cyo cintangani tocha kanerombe ya B nigo etimu ya Senegal byabanta abange bakanyara kwenye tyotereri abange bali abanchi be kigosori bateri timu ya Senegal gati kitimu kiricana ndoro wa melio botindi yamaberena ya African Cup of Nations kolende bra abange bakagerete kemerano kyabe getani kitwale kigori kinyinge tiketi ko bayigo ekabetereri timu ya Senegal wanyamaka kitaigo chitaika ntemerongo kianda kama kwenye robo kuibwa gwetere penalty yabe tunoma gosori Sadio Mane ona kwenye goli timu ya Senegal kwenye robo kuibwa goli ya Masrige na Liesagero asabai kolete timu ya Zimbabwe asekimino kia kabere ime ya group B nigo timu ya Guinea yanyalite kwenye kore timu ya Malawi na ndeso kuibwa goli ya Eyemo Asrige na Liesagero bara kwa timu ya Senegal na Guinea kitanga ine ime ya group B weso kutwara chipointi sato chionsi ibere asemino bya marko byeri tukolie goro ime ya group C nigo timu ya Morocco yanyalite kunyikura etimu ya Ghana egole ya Masrige na Liesagero nekimino kyarenge getindi mona kurende abarabu kurwa sensemeri ya Morocco mbato walite kisemi chinyinge cha konte timu elu kwenye robo bwibwe gole ya Masrige na Liesagero sabai kolete timu ile mayaka ine vuna Ghana you say the Black Stars asekimino gya kabira nige timu ya Gabon timu mo goso kurete timu ya Arsenal mekade vuna Pierre-Emerick Aubameyang yanyalite kwenye kore timu ya Comoros yagoli ya Eyemo Asrige na Liesagero iyo kanyana kubeka mino kyomo ndesiri tukolia igoro eze kitimu cyonsi cyagweta so bugui yagoli ya Eyemo Asrige na Liesagero itukolero litukolia gatulia mamerani ya African Cup of Nations kwa senseri ya Cameroon ndore gose bimeno bya lero bitwale kigoli kinyinge gose era kiko buna igorese kigoli kinkeigo cyo kwa kitimu kunyara konyoro bugui yenda kubategeta seni kia Ndizi TV Dr. Keren tukera korekane kwa senseri ya Cameroon kigoli kirabe kuchipasi kirabe kuna kitimu kirago sori urese mesa ito yamangana Amayia ne mesa yechigosori kuna botambe elitalia nendemo Steven captain ya Ensa Eyemo wechigosori Onyoli buno monchu murigeria etimu ya Nigeria amo ne timu ya Egypt iko kigendete kokosori ya boniga asitire daika chemerongo 24 ekero kelia etimu ndionse tranyara ko nyonsi ya goli endeyonse na boigo asemi na nobira bibikubote butukubolero etimu ya Nigeria amo ne timu ya Sierra Leone iko chikokosori ya wase timu ya Sudan iko chikomerana ne timu ya Guinea Bissau ali iko chikokolekana asensemo ya AFCON kolendo ikirabo monchu murigeria na onkobutura mangana maji senchira yobo ikiranu Ensa Eyemo yabono margoba unabutambe chikuraga isato chiabutuko ninge na semese igenda seriboa nyale kogosansamuranira na gukomanya senchira yobo ikirano bali bonsi babotera na semese ya mangana mujana ko yaliganye ko bakerambye muno nayo murigeria sogo chora ko yatengera ku Ndizi TV mwelyo wa mangana majense mo yabono margoba ireterane nkuru ko Vincent Onyancha.